Ate kami pebetehen kami man banta, khusus untuk majelis, maka kenca kari dung kebaktin, enda langsung siban kari sermon sekaligus rapat majelis menerusken piga-piga waktu si lewat si lenga dung. Maka kerina majelis ras emeritus iarapken kari muat bagin guna ikut i bas sidang majelis i bas wari enda kenca dung kebaktin kenangkihen Tuhan Jesus ku surga. Mari kam si darat denga ku bas kam, gelah sibenaken ersikap guna kita bengket ku bas liturgi peringeten Tuhan Jesus nangkih ku surga. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Sendah enda kita pulung guna ngerayaken kenangkihen Tuhan Jesus nangkih ku surga. Kenangkihen Tuhanta ku surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Jesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken, jenari nangkih me Ia ku surga. Kenangkihen Jesus e jadi jaminen man banta maka kita si tek man Jesus lanai ikuasai kematen, janah i bas paksana pe pagi bengket me kita ku surga. E me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta kerinana. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi dalan kinirsadan ras Dibata. Dage arah perayan enda, ate Dibata mpetetap ukurta ngaloken keselamaten si enggo isikapkenNa man banta kerinana. Mari perpulungen ras kita tedis kerina, sipuji Tuhanta ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 127, siendeken bagin si pemena, si peduaken ras si peteluken. Yesus Tuhanku, nangkih ku surga. Kam Yesus Raja kami, kami ikut kami. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa langit ras doni, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Amin. Kenca ibersihkenNa manusia i bas dosa-dosana nari, kundul Ia i Surga arah kemuhen Dibata si Mada Kuasa si Meganjangna. Gundari ras kita rende guna menyambut invokasio kita. Perpulungen banci kam kundul. Jesus Kristus enggo ncidahken kiniulin pendahinNa alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa. Janah genduari mulih Ia ku Surga guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Perbahanenna. Sipuji Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapkenNa man banta, ras-ras kita muji Tuhan. Gundari sibelasken kinilangasupen manusia i bas ngaloken padan Dibata. Dibata enggo nuduhken kiniulin pendahinNa. IsikapkenNa pe Surga jadi inganta ersada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngaloken jaminen si enggo isikapken Dibata man banta? Bengket kita ku bas paksa teneng. Genduari, idilo Dibata kita guna tetap nggeluh, ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Enggo nge sijagai geluhta gelah tetap ersada ras Kristus? Bengket kita ku bas paksa teneng. Marilah siakuken dosa ras kearun ateta man Dibata, dan ras-ras kita rende muji Tuhan. Perpulungen, mari ras kita kerina tedis. Aminna pe Jesus enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenna, sebab ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man bana. Nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang. Reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapangKu bas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang labo Kukataken bage man bandu." Ras kita muji Tuhan. Alu mehamat perpulungen kundul kam. Seh kita bas pengogin Kata Dibata si pemena, ibuat i bas 2 Raja-Raja 2 ayat 6 seh 12a. 2 Raja-Raja 2 ayat 6 seh 12a, bagenda Kata Dibata ogeken kami man banta kerina. Kenca bage nina Elia man Elisa, "I jenda kam lebe, sabap isuruh Tuhan aku lawes ku Lau Jordan." Tapi erjabap Elisa nina, "Ersumpah aku erkiteken kepatuhenku man Tuhan, si nggeluh ras man bandu, la ateku nadingken kam." Erkiteken si e ras ia lawes, janah 50 kalak nabi si ngikutken ia ku Lau Jordan. Ngadi Elia ras Elisa i tepi lau e, janah nabi si 50 kalak e tedis la ndauhsa i je nari. Kenca bage itangtangi Elia jubahna, igulungna, ipekpekna lau e alu jubahna e, minter erbelah. E maka ngepar ia ras Elisa i babo taneh kera. Kenca seh i lepar nina Elia man Elisa, "Turiken man bangku kai atendu kubahan man bandu, ope aku iangkat i bas kam nari." "Bereken bangku sada bagin kuasandu, gelah banci aku nggantiken kam," nina Elisa njabapsa. "Mesera kal nehken pemindonndu e," nina Elia ngaloi. "Tapi banci alokenndu e, adi idahndu kari aku sanga aku ibuat i bas kam nari. Adi la idahndu aku, la banci alokenndu." Ercakap-cakap ia duana janahna erdalan. Rempet reh sada gereta perang ernala bagi api, irintak kuda si ernala-nala bagi api. Mentas arah kelang-kelang Elia ras Elisa, I je me Elia iangkat ku Surga alu angin kaba-kaba si megegeh. Asum Elisa ngidahsa nderkuh ia ngelebuh Elia nina, "O bapangku, bapangku, pengawal Israel si mbisa!" Jenari lanai enggo idahna Elia. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makikenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan. I bas Kam enggo pemedakken kami bas petunduh kami nari. I bas Kam enggo ngiahken naruhken kami ku bas rumahNdu si badia enda. Lako banci radu ras muji gelarNdu si badia, terlebih untuk terus memperbaharui akan pikiran kami, iman kami, pemahaman kami tentang kebenaran KataNdu si badia, guna banci mpegegehi kiniteken kami kerina selaku kami anak-anakNdu. E makana Tuhan, kuasaiNdu dage kerina pusuh ras pikiran kami, kuasaiNdu kerina diri kami ras ruangen-ruangen si pake kami i bas kami ngelakuken ibadah enda. Arah AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Kekelengen ni Dibata, Yohanes 14 ayat 1 seh 6, e me si jadi palas Kata Dibata i bas kita ngelakuken ibadah kenangkihen Yesus ku Surga. Yohanes 14 ayat 1 seh 6. Ogeken kami jenda nari, ogendu ka Pustaka Si Badiandu sekalak-sekalak, i bas inganndu alu bas ukurndu sekalak-sekalak. Jenari nina Yesus man ajar-ajarNa kerina, "Ola aru atendu. Ernalemlah kam man Dibata, janah ernalem pe kam man bangKu. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda. Adi lang, labo Kukataken bage man bandu. Kenca Aku lawes nikapken ingan man bandu, reh denga pagi Aku ngalo-ngalo kam, gelah i ja Aku, i je kam pe. Ietehndu dalan ku ingan Kulawes e." E maka nungkun Tomas man Yesus, "O Tuhan, la kap ieteh kami ku ja Kam lawes. Kuga ka pemeteh kami dalanna ku je?" Erjabap Yesus man Tomas, "Aku kap dalan nandai Dibata, dingen ndatken kegeluhen. Ise pe la banci ndahi Bapa, adi la arah Aku." Kekelengen ni Dibata, adina misalna i bas tengah-tengah kegeluhenta, terlebih kam kerina anak-anak kami si nguda-nguda anak perana. Jumpa me kam ras orang yang sudah Anda cintai. Enggo ngena atendu, enggo sue arih-arihndu. E oge. Nce reh nina, "Uga pe aku lawes nge ndadingken kam." Kuakap senembah e adina tiba-tiba ikatakenna, "Uga kal pe aku harus nge nadingken kam." Padahal kapndu enggo sue arih-arihta, pengarapenta enda kal pagi temanku ateta. Pasti bas pikirna, "Ih, kok begitu ya? Kok bisa ya? Kok bisa ya? Kok pergi lagi ya?" Gitu. Kekelengen ni Dibata, inilah yang terjadi bagi murid-murid ketika murid-murid Yesus sudah sangat mengharapkan bahwa, "Oh, ini dong raja saya. Udah nyaman banget aku nanti." Oke. E maka nina Yesus bas Yohanes 13 ayat 33, nina, "O anakku, kentisik nari ngenca aku ras kam. Idaramindu me pagi aku, tapi genduari kukataken man bandu bagi si enggo kukataken man kalak Jahudi e. Kentisik nari ngenca aku ras kam, idaramindu nge pagi aku." Apa enggak galau ya? Begitu. E makana bas ayat, pasal 14 ayat 1 enda, Yesus ngatakensa, "Ola aru atendu," karena mereka sudah gelisah hatinya. "Ola aru atendu." Ya, mereka berpikir, "Tuhan kita akan pergi, Yesus akan pergi," gitu. "Ola aru atendu, ola gelisah kam. Ernalemlah kam man Dibata, janah ernalem pe man bangku. Percayalah kepada Allah, percayalah kepada Aku." Dia berkata tentang kegelisahan dan dikaitkan dengan iman. Teklah, percayalah. Kekelengen ni Dibata. Kenapa mesti Yesus mengaitkan ini gitu? Erkiteken kegelisahan para murid, karena dalam kegelisahannya itu ada kurang percaya. Karena itu dia berkata, "Ernalemlah man Dibata, ernalemlah man bangku." Ngatakenca, "Percayalah kepada Allah, percayalah kepadaku." Kata percaya di sini kata perintah, percayalah. Percayalah akan kemampuanku. Percayalah kepadaku. Ya. Jadi, kepercayaan kiniteken e si erbahanca kita situhuna urak dalam kegelisahan. Misalna, kita orang tua, ja kami nakku, sangana diskusi. Gitu, sangana diskusi. Bisa kita ragu kan? Diskusi ntah lang. La kin lah ia ras temanna kanggo e. Dia mengatakan diskusi, gitu. Karena prasangka itu membuat kita gelisah. La tuhu e, video call kita nakku, video call, video call ka. Kerina temanndu video call, video call naka temanna, banci la diskusi, tita denga ka. Hubungan suami istri juga seperti itu. Mana, Pa? Lagi meeting. Di mana? Di sini. Sama siapa? Oh, sama rekan kerja. Siapa rekan kerjanya? Foto dulu, selfie dulu, Papa, ninta ka bage. Ya, kegelisahan hati yang berkaitan karena tidak percaya. Si rondongen pe bage, me bage. Lang dah kam adi tek percaya. Gak ada prasangka, la lit e. Maka nina jenda, "Jangan gelisah hatimu, tapi percayalah kepadaku. Percayalah kepada Bapa, percayalah kepadaku." Dan inilah yang pertama Yesus mengatakan, "Percaya kepadaku." Cim kataken, "Aku adalah Tuhan." Teklah kam man bangku. Uga kita dage bas tengah-tengah kegeluhenta. Kalau berbicara soal kegelisahan hati. Jangan-jangan anak kita masih kecil, tapi kita sudah gelisah. Gimana nanti sekolahnya ya? Gimana nanti? Jadi apa dia? Percayalah kepada aku, nina Dibata. Nina Yesus. Gimana nanti setelah saya selesai kuliah ya, setelah saya S1, setelah saya S2, bagaimana nanti ya? Gitu. Gelisah atinta. Tapi ikataken Yesus, "Ola aru atendu, ernalemlah man Dibata janah ernalem man bangku pe." Kegelisahan hati diobati oleh iman. Teklah man bangku. Janah kekelengen ni Dibata. I bas rumah Bapangku mbas ingan, janah lawes me aku nikapken ingan man bandu, tuhu kap enda. Adi lang, labo kukataken bage man bandu. Kenca aku lawes nikapken ingan man bandu, reh denga pagi aku. Ngalo-ngalo kam gelah i ja aku, i je kam pe. Tek man Dibata Bapa ras tek man Yesus Kristus berkaitan dengan kekekalan. Adina kita tek man Yesus terjeng doni enda ngenca, sia-sia kap e. Tek man Yesus e berkaitan dengan kekekalan. Aku lawes nikapken ingan man bandu, gelah i ja pagi aku, i je kam pe. I bas rumah Bapangku mbas ingan. Si ngatakensa bahwa sebanyak-banyaknya pun nanti orang percaya kepadaku, ada tempat yang sudah aku siapkan. La bagi kalak Jehoba si ngatakenca 144.000 kalak enca banci ku surga. Selebihna enggo bas pintu ne me bage, tatap-tatap bage. Tapi justru Yesus ngatakensa, "Tek kam man bangku, tek kam man Dibata," berkaitan dengan kekekalan. Bukan hanya di dunia enda saja, tetapi berkaitan dengan kekekalan. Ertina ngatakensa bahwa kinitekenta e la terjeng bas doni enda ngenca. Tapi kinitekenta e dijamin juga untuk kekekalan. Bukankah itu menjadi suatu hal yang luar biasa, keberuntungan bagi kita? Gelah i ja pagi aku, i je kam pe. Ya, Tuhan menunjukkan tentang persekutuan, kebersamaan. I ja aku, i je kam. La terjeng nunjukkenca kubahan ingan, i je kam pagi, lang. Tapi i ja pagi aku, i je kam. Kita bersama, ada kebersamaan. Dan ini yang dirindukan oleh Yesus, kebersamaan orang percaya dan Dia. E maka kekelengen ni Dibata, de minggu si nderbih kita berbicara soal doa. Berdoa bukan hanya meminta sesuatu, tapi berdoa adalah persekutuan kita dengan Allah. Kita ras Dibata bersekutu bukan hanya meminta sesuatu, bukan hanya meminta kesehatan, meminta ini, meminta jodoh, meminta pekerjaan, tapi sebenarnya persekutuan. Sebab e me si niarapken Tuhan, i ja aku, i je kam pe. Kebersamaan antara Allah dan orang percaya. Saja ngenca nina Thomas, "Uga ning kami ku ja, Tuhan, adi la ieteh kami ku ja pe Kam lawes? Uga ka pe pemeteh kami dalanna ku je?" Sebab memang nina Yesus sebelum teks ini, "Ku ja Aku lawes, langa kam banci ku je lawes." Gimana, Tuhan, ya? Kalau Thomas memang orangnya jujur, kalau tidak tahu ya tidak tahu, nggak mau pura-pura tahu. Karena bahaya pura-pura tahu. Dan due, kueteh, tapi la sieteh. Tentu engkai maka Yesus nadingken doni, maka bengket ku surga. Kueteh, gitu. Padahal kita kadang-kadang nggak tahu kenapa ya Yesus itu harus naik ke surga. Nggak hanya di dunia ini saja. Gitu. Jadi ada orang bertanya, "Kenapa Yesus kamu itu telah naik ke surga? Ke mana kau kebaktian?" Kebaktian apa? Kenaikan Yesus ke surga. Kenapa dia harus naik ke surga? Tidak harus tinggal di dunia. Ya, karena dia harus naik ke surga. Tapi Thomas jelas, "Kuga ning kami lawes ku ja, adi la teh kami ku ja pe kam lawes, dalanna ku ja pe la teh kami." Ya, saja ngenca kekelengen ni Dibata, ada juga rasa lucunya kalau misalnya orang yang sudah bertahun-tahun menjadi Kristen, tetapi tetap tidak mengenal Kristus. Adi seminggu denga ia jadi Kristen la tehnesa Kristus, itu dimaklumi, begitu. Tapi adi enggo berpuluh tahun, 30 tahun, 50 tahun, tapi lalap la tehna Kristus, itu dipertanyakan. Siapa ini kita? Ya, oke. Erjabap Yesus man Thomas, "Aku kap dalan nandai Dibata, dingen nandai kegeluhen. Ise pe la banci ndahi Bapa adi la arah Aku." Kembali Yesus ngatakensa i jenda bahwa, "Aku lawes nadingken kam, sebenarnya Aku ini menjadi perintis untuk jalan ke surga. Aku e jadi perintis dalan ku surga, gelah banci kam pagi seh surga." Karena belum ada orang bisa ke sana dan belum pernah. Akulah perintis. E maka situhuna, Yesus harus naik ke surga karena Dialah yang akan merintis jalan ke surga. E maka kita pagi ngikutkensa arah pudina. Begitu. Dialah perintis. Janah Aku kap dalan nandai Dibata dingen ndatken kegeluhen, ise pe la banci ndahi Bapa adi la arah Aku. Di sini memang Yesus menegaskan tentang dalan ku surga, si ngatakensa, "Aku kap dalan ku surga. Ise pe la banci nandai Dibata adi la arah Aku." Kekelengen ni Dibata, terkadang kita belajar banyak agama-agama, tetapi memang dalam teks Yohanes 14 ini, ini memang penekanan tentang jalan menuju surga itu melalui Yesus Kristus. Ya, jadi Yesus Kristus kap dalan ku surga. Ertina, kekelengen ni Dibata, di dalam kita memperingati kenaikan Yesus ku surga enda memberikan pemahaman kepada kita kenapa Yesus harus naik ke surga. Begitu. Kadang-kadang sebagai anak muda kan menjadi pertanyaan di dalam benak kita. Engkai maka mesti Yesus e naik ke surga? Doni enda saja min ia mebaci. Rupanya guna banci menyelamatken kita, guna banci nikapken ingan man banta. Guna banci jadi perintis dalanta guna ku surga e, gelah la sia-sia kinitekenta. Kalau cuman berbicara soal iman di dunia ini, sia-sia kap kinitekenta e. Tapi adina naik ia ku surga, nikapken ingan man banta, la sia-sia kinitekenta, la sia-sia keselamaten si berekenNa man banta e. E maka kekelengen ni Dibata ngatakensa man banta bas wari enda, mari gelem dage terus kinitekenta man Yesus Kristus e. Apapun yang terjadi tengah-tengah kehidupan kita, melalui teks kita pada hari ini, Yohanes 14 ayat 1 sampai 6 e, njelasken man banta bahwa la kepeken sia-sia, sebab keselamatan yang diberikan Kristus sungguh sangat sempurna. Adi bas doni enda mede ngenca ia, mate kita. Enggo dung mebegi, tapi sikapkenna ingan man banta. Gelah i ja pagi aku, i je kam, artina, ketika aku di surga, kamu juga ada di sana. Aku sudah merintis jalan ke sana. Ya. Ola kari, tek kam man Dibata, tek. Tapi engkai maka la ikutkenndu aku, nina me bage. Percaya kepada Tuhan, percaya. Tapi kenapa kamu tidak mengikutkan aku kalau kau percaya? Nina. Ngatakensa bahwa ketika kita percaya kepada Kristus, ikutken dage Ia, gelahna banci kita pe mendapatkan kehidupan yang kekal, si nisikapkenna man banta kerinana. Jadi man banta kerina kekelengen kami, terlebih anak-anak kami si nguda. I bas tengah-tengah kegeluhenta, jangan gelisah, jangan aru ateta. Teklah man Dibata, teklah man Yesus Kristus, artinya percayalah kepada pribadi Kristus itu. Karena kepercayaan kita, iman kita, tidak hanya berbicara tentang dunia ini, tapi juga berbicara tentang kekekalan. Karena Kristus sudah merintis jalan dan menyiapkan tempat bagi kita. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan. I bas kerina kiniulin si enggo ilakokenndu man kami. La terjeng kami alemindu bas dosa-dosa kami nari. La terjeng kami lepaskenndu kami i bas iketen dosa maut nari. Tapi justru Kam nikapken ingan man kami, kenca kami nadingken doni enda. Kam enggo merintis jalan ke surga. Biarlah kami mengikut Engkau, ya Bapa, segelah tuhu-tuhu kami pe banci ka bengket ku bas. Terpuji termulia Kam dalam setiap tantangan kehidupan kami, pergumulan kami, sampati kami, gelah ola aru ate kami, gelah ola kami la tek man bandu, tapi tuhu-tuhu sampati kami alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah kami percaya dan mempercayakan diri kami mengikut Engkau di tengah-tengah kegeluhen kami. Enda me kami, Tuhan. Reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen radu ras kita tedis. Marilah siakuken kinitekenta, nintalah dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh dori si nguda-nguda nari, si soh keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkun arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinekeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam. Sepaksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si sehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makhluk si rukur. Tupung siendesken persembahenta ras kita rende bas Kitab Ende-endenta 282. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenNdu arah lias atendu. Keleng-keleng atendu aku, si perkap merundu bangku, lias atendu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Kita bas doa persembahan ras syafaat. Kami berikan waktu buat kita untuk berdoa pribadi lepas pribadi. I bas kerina pergumulan kegeluhenta, supaya kita juga terus dikuatkan oleh Tuhan. Bapa kami si ringan i bas kursi kinirajan Surga. I bas ibadah kenangkihenNdu ku Surga enda, kami kerina perpulungenNdu ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Biarlah setiap pekerjaan, pelayanan, sura-sura Dibata si nilakokenNdu tengah-tengah doni enda, semakin mampu kami pahami. Si erbahanca kami semakin bersyukur ketika kami banci nandai Kam sebagai Tuhan ras sebagai Juru Selamat kami. Semakin dauh rasa ragu-ragu kami, guna kami banci mempercayaken diri kami i bas tan kuasaNdu saja. Sebab Tuhan kepiken, kiniteken kami nandangi Kam, labo terjeng berbicara ku bas doni enda saja, tetapi kiniteken kami e ka pe si banci mbabai kami ku bas kegeluhen si rasa lalap. Sebab sempurna kal kepiken karyaNdu nandangi kami kerina anak-anakNdu enda. La terjeng kami lepaskenndu bas dosa saja, tapi tuhu-tuhu Tuhan, enggo ukurkenndu ingan man kami, guna kami banci tading ras Kam kenca kami nadingken doni enda. Bujur ning kami, sampatilah kami alu kuasa KesahNdu si Badia, guna banci terus semakin memahami akan karya Tuhan tengah-tengah geluh kami, akan firman Tuhan si man ogin kami tep-tep warina, segelah tuhu-tuhu Tuhan. Alu bage reh sempurnanalah penandai kami man baNdu sekalak-sekalak. Terlebih-lebih Bapa, ertoto kami man baNdu, nandangi kerina kekelengen kami perpulungenNdu, i bas kerina dampar kegeluhenna, sebab Bapa, idahndu ka nge janah ietehndu kerna kuga keadaan si nialami kerina kekelengen kami enda. Terkadang, Tuhan, musuh kami si Iblis e pe la erngadi-ngadi, lako mbereken rayuan, cobaan, man kerina kegeluhen kami, si erbahanca ketika la kami metenget, banci ka kami ndabuh ku bas rayuanna e. Ndabuh ka kami bas pencoban-pencoban si nibahanna e. Sirang ka kami ras keleng atendu, mulihi ka susah akap kami, guna memahami karyaNdu i bas tengah-tengah geluh kami. E maka mindo kami man baNdu, Tuhan, sampati kami, terlebih kerina anak-anak kami si nguda enda. Mekuah atendu nandangi ia, Tuhan, di dalam mereka terus belajar untuk bisa mengenal Engkau di tengah-tengah pribadi-pribadi mereka. Biarlah kuasa Roh Kudus-Mu juga yang akan terus meneguhkan mereka pribadi lepas pribadi di dalam iman kepada Engkau. Berbagai rayuan dan cobaan yang mungkin mereka alami, kami memohon kepada-Mu, tolonglah mereka dengan kebesaran kuasa Roh Kudus-Mu untuk bisa terus meneguhkan hati mereka di dalam Engkau. Terima kasih, Tuhan. Endesken kami me kerina kekelengen kami, perpulungenNdu enda, terlebih-lebih anak kami si nguda, ku bas tanNdu si badia. Bage ka pe Bapa, ertoto kami man baNdu, nandangi piga-piga kekelengen kami si genduari enda, sangana i bas sakit penakit. Kekelengen kami Biring Efata, si genduari opname i bas rumah sakit, Tuhan. Sampati ia, mekuah atendu nandangi ia. Mekuah atendu nandangi keluarga enda. Segelah tuhu-tuhu i bas perkuah ate Tuhan, ia pe banci ka mulihi megegeh daging kulana, janah sempurna kelah terus kinitekenna nandangi Kam, sempurnaken terus pengarapenna, sempurnakan juga kesehatan tubuh jasmanina. Bage ka pe Bapa, melala kekelengen kami, baik piga-piga serayanNdu rikut ras perpulungenNdu. Secara daging kula mereka juga sedang dalam lemah, ya Tuhan. Kami juga memohon pertolongan Tuhan bagi mereka. Pasu-pasu dage tambar si nipakekenna. Setiap usaha yang mereka lakukan untuk bisa menyempurnakan kesehatannya, kami memohon kepada-Mu, Engkau kiranya yang terus memperhatikan setiap kekelengen kami perpulungenNdu, piga-piga serayanNdu si lemah secara daging kula, segelah tuhu-tuhu kembali Tuhan yang memulihkan kesehatan mereka. Terpuji termulia Kam, sampati kami kerinana. Lako banci tetap megegeh, sehat daging kula kami, segelah la terhalang kami, Tuhan, dalam setiap aktivitas si harus dilakuken kami kerinana. Bage ka pe Bapa, ertoto kami man baNdu. Ketika pada saat ini kami sedang punya pergumulan yang berat, Tuhan. Apapun pergumulan itu, ketika jemaat Tuhan, anak-anak Tuhan ini juga menyerukannya kepada-Mu, menyerahkan setiap pergumulan-pergumulan mereka ke hadapan-Mu. Kami juga bersama-sama memohon kepada-Mu. Mari Bapa, kiranya Tuhanlah yang memperhatikan, Tuhanlah yang menolong mereka, sehingga Tuhan, dalam setiap pergumulan yang mereka alami, mereka juga berjumpa kebesaran kuasa-Mu untuk terus menguatkan iman percaya kami kepada-Mu, sehingga kami juga akan menjadi saksi Kristus di tengah-tengah kehidupan kami di dunia ini. Terima kasih, Tuhan. Siapapun mereka, kiranya Tuhan yang mengurapinya, menguatkannya, dan membantunya. Kami juga berdoa, ya Bapa, nandangi persembahen si enggo pepulung kami. Desken kami me persembahen kami enda, dem alu keriahen ukur, dem alu pengataken bujur Kam dage si ngalokensa. Persembahen si pepulung kami, ajari kami gerejaNdu, i bas kami mpergunakensa. Segelah banci pergunaken kami, Tuhan, dem alu kiniulin, agar nama Tuhan termulia melalui pelayanan-pelayanan si lakoken kami gerejaNdu. Terpuji Kam man kerina anak-anakNdu si enggo nehken persembahen pengataken bujur enda pe. Pasu-pasuNdulah kerina geluhna, pasu-pasuNdulah kerina pendahinna usahana. Biarlah mereka juga tidak pernah kekurangan, karena Engkau juga memperhatikan akan setiap kehidupanna. Enda me Bapa si jadi pertoton kami. Reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen radu ras kita tedis. Seh kita perpadanen man Dibata. Turang ras senina, Tuhan Yesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda, janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. Lanai aru ateku, lanai aku mbiar, sabap geluhku enggo ijaminindu, Tuhan. Tuhan enggo nehken padanNa, maka Ia tetap nemani kam seh ku kedungen jaman. Kupuji dingen kupebadiaken me Kam, Tuhan. Kuendesken diringku ngikutken dalan si enggo ibenakenNa arah lebe-lebengku. I jenda aku, suruhlah aku. Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngelakoken perentahNa e. E maka mari sipuji ka Ia, alu ras kita rende bas Kitab Ende-endenta 276. Yesus kap menangkenca. Pusuhku dame ras senang, Tuhan kap si merekenca. Ia kap Juru Selamat, Ia kap Pengharapan. KataNa megapentapang, kuasaNa la sibar. Radu ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia. Jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh ngikutken kerina si enggo ipedahken man bandu. Guna si e, alokenlah pasu-pasu i bas Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Si ngayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Sikataken bujur man Tuhan i ja pengarak-ngarakna kebaktin kenangkihen Tuhan Yesus nangkih ku Surga enggo banci dung kerina alu mehuli. Mari ras-ras sikataken bujur man Tuhan, bengket kita ku bas paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung. Selamat wari kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga man banta kerina. Mari sisalam-salamen kerina. Sekali nari man kerina majelis, ula kita lupa maka enca dung kebaktin enda langsung kita ku ruang konsistori. siterusken sidang majelista sekaligus sermon. Janah ula kita lupa, wari Minggu lit ka kebaktin i tengah-tengah gerejanta bagi biasa jam 8. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Di